Томпо улууһун Хаандыга бөһүөлэгин олохтооҕо Клавдия Алексеевна Миксярованы 80 сааһын туолар күнүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, сахалыы сайаҕастык айхаллыыллар. Үөһээ Бүлүү Ороһутуттан силис тардан, геолог идэтин ылан, эн түөрт сыл устата Аюгреҕа сиртэн хостонор баайы көрдөөһүҥҥэ үлэлээн, Верхоянскай хайаларын тилэри хаампытыҥ. Эдэргиттэн намчы, сэмэй бэйэккэҥ, модун күүстээх санаалааххын, туруу үлэһиккин сөҕөбүт, эйигиннэн киэн туттабыт. Ситиһиилэриҥ үрдүктүк сыаналанан, араас таһымнаах дьоһун наҕараадалар, бэлиэлэр хаһаайкалара буолаҕын. Билигин даҕаны Хаандыгатааҕы техникумҥа эдэр көлүөнэ геологтары уһуйа сылдьаҕын. Сааһырары билиммэт дьүөгэбит дьоҕурдаргын ааҕан сиппэппит, кыбытык, сиэдэрэй тигии, хаалыктаах хаамыы, хомуска дьүрүһүйүү, содуобаҕа туруулаһыы барыларын баһылаан, улуус олоҕор көхтөөхтүк кыттаҕын. Айар куттаах киһибит хоһоонноргун, кэпсээннэргин бэчээккэ таһааран, ааҕааччылары сэҥээрдэҕин. Тапталлаах уолгар Александрга тирэх буолар туһуттан урбаан саҥа суолун фотосалон, полиграфия арыйдыҥ. Айыылартан арчыланан өссө дьикти сүүрээни таба тутан, сайдан ис, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт диэн ис сүрэхтэн этэллэр куоракка олорор дьүөгэлэрэ Ырым 66 группаттан. Күн сиригэр күндүттэн күндү күн күбэй ийэлэрин, эбэлэрин Евдокия Егоровна Сыроватскаяны аҕуһун аҕыс сааһын туолбутунан сүһүөхтэй бэйэлэри сүгүрүйэн туран эҕэрдэлииллэр таптыыр дьоно. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, баҕа санааҥ туола турарыгар. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ тапталларыгар угуттанан өссө да уһуннук, дьоллоохтук олороргор, биһиэхэ сүбэ-ама буоларгар, үөрэ-көтө сылдьаргар баҕарабыт диэн үтүөнү түстүүллэр кыргыттара, күтүөттэрэ, кийииттэрэ уонна сиэннэрэ. Күндү киһилэрин, ытыктыыр аҕа баһылыктарын, тапталлаах аҕаларын, эһээлэрин Чурапчы Чакырыттан төрүттээх, Саха сирин үөрэхтээһин эйгэтин туйгуна, үөрэхтээһин бочуоттаах бэтэрээнэ, гражданскай килбиэн бэлиэ туһааннааҕа, Саха сирин суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Гавриил Иннокентьевич Адамовы төрөөбүт күнүнэн өрөгөйдөөх төгүрүк 80 сааһынан киэн туттан туран ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Баҕарабыт чэгиэн туругу, иллээх-эйэлээх уһун олоҕу, үтүө баҕа санааннан салайтаран, кэскили айар улуу аналгын салҕыыргар, амарах өй-санаа киэлитин алгыс кымньыынан салайа тураргар, айыллар тус киэби ситэрэ, араастаан тупсара тураргар. Эн дьулууруҥ ыччаттаргар, сыдьааннаргар, дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө холобур буолан дьиҥ үлэҕэ көҕүлүү турдун. Дууһаҥ туоххаһыйбатын, сүрэҕин хомойботун, кутуҥ кэҥиир, санааҥ сырдыыр диэни умнубатын, үтүөнү эрэ түстүү сырыттын. Эн биһиэхэ биэрбит үгүс сүбэҥ-аман иһин, хаһан баҕарар күүс-көмө буоларыҥ иһин олус махтанабыт, сүгүрүйэбит. Бу орто бараан ийэ дойдуга биһигини кытта өссө да өр кэмҥэ кырдьар диэни билбэккэ, үлэлии-хамсыы, үөрэ-көтө, айа-тута, оҥоро-ситэрэ сырыт диэн күн сирин бары түөтүн аныыллар оҕолоро, сиэннэрэ Адамовтар, Никандровтар, Лазаревтар. Үчүгэйдик да. Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа, Саха Республикатын маҥнайгы кылаастаах сүбэһитэ, Петров аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата, Гражданскай килбиэн анал бэлиэ туһааннааҕа, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна, үрдүк категориялаах тэрийээччи быраас, Үөһээ Бүлүү улууһун Харбалаах уонна Балаҕаннаах нэһилиэгин бочуоттаах гражданина Пантелеймон Александрович Семеновы 80 сааһын туолбутунан уонна тапталлаах кэргэнинээн Семенова Антонида Афанасьевналыын 60 сыл бииргэ олорбуттарынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, бастыҥ баҕа санааларын аныыллар. Эһиэхэ күн сиригэр баар бары кэрэни, үтүөнү, сырдыгы, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, оҕолоргут, сиэннэргит, чугас дьоммут ситиһиилэринэн кынаттанан өссө да уһуннук, үөрэ-көтө олоруҥ диэн алҕыыбыт дииллэр Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын бэтэрээннэрин сэбиэтэ Александров Вячеслав Лаврентьевич, Тимофеев Леонид Федорович, Николаев Валериан Парфеньевич, Тарабукина Сардана Макаровна, Соколова Елена Любомировна уонна Аргунов Семен Семенович. Бүлүү куоратыгар олорор тапталлаах төрөппүттэрин Федосия Михайловна уонна Павел Данилович Васильевтары олунньу ый 14 күнүгэр дьоллоох олох кыһыл көмүс сыбаайбатын күнүнэн ис сүрэхтэриттэн үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлииллэр, үөрүүнү үксэтэр иһирэх тыллары тиэрдэллэр. Алаһа дьиэни тэринэн, түөрт оҕону төрөтөн, улаатыннаран, үөрэхтээх үлэһит дьон оҥорон, элбэх сиэннэнэн, хос сиэннэнэн, сирдээҕи аналгытын сиэрдээхтик толорон, дьон-сэргэ убаастабылын ылан, Бүлүү куорат биир мааны ыала буолан ньир-бааччы олороргутунан киэн туттабыт, сиргэ диэри сүгүрүйэбит. Эһиги муударай толкуйгутунан, сүбэҕитинэн-амаҕытынан бары биир сомоҕо буоламмыт күргүөмүнэн көмөлөсүһэн, иннибит диэки эрэллээхтик хаамабыт. Баҕарабыт күндү дьоммутугар чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, үгүс элбэх үөрүүнү, уһун дьоллоох олоҕу. Айыыларгыт арчылаатыннар, аанньалларгыт аргыстастыннар диэн алгыс баһын сыалыыллар оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Күн тэҥэ саныыр күндү дьоннорун, тапталлаах ийэлээх аҕаларын, бастыҥ эбэлэрин, эһээлэрин, Сунтаар улууһун Сиэй нэһилиэгин бочуоттаах олохтоохторо, үлэ бэтэрээннэрэ, Максимовтар дьиэ кэргэни, Саха Республикатын гражданскай килбиэн бэлиэ туһааннааҕа, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин эбии үөрэхтээһин сайдыытыгар үтүөлэрин иһин, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуот айымньытын сайыннарыыга үтүөлэрин иһин Сунтаар улууһун норуотун маастара, күн күбэй ийэлэрин Октябрина Прокопьевнаны, амарах аҕаларын, өрөспүүбүлүкэтээҕи үтүө дьыала хамсааһынын олоххо киллэриигэ ураты кылаатын иһин бэлиэ, бокс бэтэрээнин бэлиэтэ туһааннааҕа Алексей Михайловиһы олунньу 14 күнүгэр 1976 сыллаахха ыал буолан унаар буруо таһааран биир санаанан эйэ-дэннээхтик олорон, бу бүгүн кыһыл көмүс сыбаайбаларынан ис сүрэхтэриттэн дуоһуйан, долгуйан туран эҕэрдэлииллэр, туох баар бары үчүгэйи, үтүөнү, кэрэни аныыллар. Ийэбит киэн мындыр майгылаах, күн курдук күлүмнүү сылдьар мичээрдээх, хаһан даҕаны үлэтэ суох сылдьыбат, куруутун саҥаттан саҥа идиэйэлэри булан олоххо киллэрэн, сааскылыы сайаҕас сыһыанын, дьиҥ-чахчы саха дьахтарын обраһын кэрэһэлиир. Аар тойон аҕабыт киэҥ көҕүстээх, амарах холку майгылаах, ханнык түлэттэн толлубат, эр киһи дьиҥ биир тыллаах диэн чахчыта буолар. Эһиги олоххо сырдыкка тардыһарга, уһуну-киэни өйдүүргэ, үлэни үрдүктүк тутан таптыырга биһиэхэ улахан холобур буолаҕыт. Уйаҕас-сайаҕас сыһыаҥҥыт, үтүмэн үтүөҕүт иһин сүгүрүйэн туран муҥура суох махтанабыт. Тус олохпутун оҥосторбутугар, оннубутун, өйбүтүн буларбытыгар мэлдьи сүбэ-ама, күүс-көмө, өйөбүл-тирэх буолаҕыт. Ыччаккыт сылаас тапталын, сиэннэргит минньигэс мичээрдэрин, сүрэххитигэр-быаргытыгар сөҥөрдөн, санааҕыт сандаардын, үйэҕит уһаатын. Күүскэ да күүскэ таптыыбыт, сырылаччы сыллыыбыт диэн олус үөрэн туран этэллэр уоллара, кийииттэрэ, кыргыттара, күтүөттэрэ уонна сиэннэрэ. Эйигиттэн арый тэйэн киэһэ хойут кэллэхпинэ Иимиҥкэйэ иэдэс биэрэ уунаарыччы көрдөххүнэ. Мэлдьи бииргэ буолуох санаам миэхэ өссө күүрэр. Мин уруккум курдукпун уларыйа, уларыйа суоппун. Ханна сылдьан хойутаҥын кэлэҕиний Дириҥ таҥа Ыллырыгы мүнүтэбэр мэлдьи бииргэ буолуох санаам Мэлдьи бииргэ ыллык санаам миэхэ өссө күүрэр. Мин уруккум курдукпун уларыйа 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 суохпун. Ыллык бииргэ ымыычаныам көмүс кылы тэҥҥэ охсуо. Эн санныгар ыга сыстым, ыллыы-ыллыы эрэ сылдьых. Мэлдьи бииргэ буолуох санаам миэхэ түспэр күүс эбэр. Мин уруккум курдукпун уларыйа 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 суохпун. Мин уруккум курдукпун уларыйа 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 суохпун. Тапталлаах аҕаларыгар, эһэлэригэр Клим Николаевич Ионовка 75 сааһын туолбут үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэриттэн итии-истиҥ эҕэрдэлэрин, уруй-айхал тылларын аныыллар. Баҕарабыт эйиэхэ саха алмааһыныы кытаанах доруобуйаны, оҕолоруҥ уонна сиэннэриҥ тапталларыгар угуттанан өссө да өр сылларга олороргор. Биһиги тоспутугар куруук кыһалла, күүс-көмө буола сылдьаргар ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Таптыыбыт, сыллыыбыт дииллэр бары үтүөнү кытары оҕолоро, күтүөттэрэ, сиэннэрэ. Күндү күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбээлэрин, Мэҥэ Хаҥалас Павловскай сэлиэнньэтин олохтооҕо Матрена Павловна Осипованы 70 сааһын туолбут дьоро күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлииллэр, таптал, махтал тылларын аныыллар. Матрена Павловна өр сылларга Ленин сопхуоһугар, кэлин Хаптаҕайдааҕы комбикорм собуотугар бухгалтерынан үлэлээбитэ. Билигин дьиэтин тас хаһаайыстыбатын сайыннарыытынан күүстээхтик дьарыктанар. Күндү киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, билиҥҥин курдук этэрдии дууһаны, көхтөөх туруктаах, этэҥҥэ сылдьаргар баҕарабыт. Кытаанах доруобуйаны, бары үтүөнү, кэрэни, инникитин да өссө үгүс сылларга эн олоххор үөрүү-көтүү, дьол-соргу тосхойдун. Бары үтүөҕэр, истиҥ сыһыаҥҥар сылаас тапталгар махтанабыт, таптыыбыт, сыллыыбыт дииллэр бары үтүөнү кытары кэргэнэ Василий, оҕолоро Ньургуйаана, Саргылаана, күтүөтэ Андрей, сиэннэрэ Влада, Саяна, Алиса. Үөһээ Бүлүү бөһүөлэгин бочуоттаах олохтооҕо, култуураҕа, духуобунаска уонна Манчаары оонньуутугар киллэрсибит кылаатын иһин бэлиэ туһааннааҕа, саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа биэһиниттэн тахса саастаахтарга Эн сулускун бырайыак кыттыылааҕа, Ытык оһуохай ырыаһыт, сыана бэтэрээнэ, Үөһээ Бүлүү төрүт олохтооҕо Григорий Спиридонович Павловы үбүлүөйдээх 70 сааһынан итиитик-истиҥник ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр уонна маннык этэллэр. Баҕарабыт эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу. Куруук эдэрдии эрчимҥин ыһыктыбакка, ыллыы-туойа, дьоҥҥун-сэргэҕин үөрдэ сырыт диэн туох баар бары кэрэни аныыллар аймахтара, доҕотторо, кэргэнэ, оҕолоро уонна сиэннэрэ. Учууталар Ытыктабыллаах ийэлэригэр, эбээлэригэр Светлана Петровна Сидороваҕа өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн 65 сааһынан сахалыы сайаҕастык айхаллаан эҕэрдэлэрин ыыталлар. Эн биһиги олохпут сулуһа, тапталбыт төрдө, уйгубутун уһансыбыт, сүргэбитин көтөхпүт, өрүү арыаллыыр, арчылыыр амарах сүрэхтээх киһибит буолаҕын. Күндү ийэбитигэр баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, ыарыы-сүтүү эйигин тумна турдун. Хас биирдии күнүҥ үөрүүннэн, сырдыгынан туоллун. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталаргар уйдаран, өссө да элбэх сылларга үөрэ-көтө сырыт. Биһиги эйигин олус күүскэ таптыыбыт уонна үрдүктүк сыаналыыбыт диэн эҕэрдэ тыл истиҥин этэллэр кыргыттара, уолаттара, күтүөтэ, кийииттэрэ, сиэннэрэ. Күндүтүк саныыр аҕаларын, кэргэнин, убайдарын, бырааттарын Үөһээ Бүлүү Харбалааҕыттан төрүттээх Тамалакаан олохтооҕо Федор Петрович Иванову өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн 60 сааһынан эҕэрдэлииллэр, уруйдууллар, айхаллыыллар. Сааһырдым диэн олорбокко, билиҥҥин курдук чөл олоҕу, спорду өрө тута сырыт. Чэгиэн-чэбдик олоҕу, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу, соргуну баҕарабыт дииллэр истиҥ эҕэрдэни кытта Харбалаахтан Аркадий, Михаил, Тамалакаантан кэргэнэ Галина Михайловна, Өймөкөөнтөн Андрей, Дүпсүнтэн кырдьаҕас эдьиийэ Софья Николаевна, Үөһээ Бүлүүттэн эдьиийэ Альбина, Дьокуускайтан балта Валентина, оҕолоро, сиэннэрэ. Бүлүү улууһун Кыргыдай нэһилиэгин сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ туһааннааҕа, тапталлаах кэргэнин, аҕаларын, эһээлэрин Петр Петрович Мучуруновы үбүлүөйдээх 60 сааһынан эҕэрдэлииллэр уонна үтүөкээн киһилэригэр маннык этэллэр. Күндү киһибит 35 сыл устата талан ылбыт идэтинэн билиҥҥэ диэри салайары билбэккэ, ис дууһатыттан бэриниилээхтик үлэлиирин ытыктыыбыт. Дьоҥҥо үтүө сыһыанынан, холку амарах дууһатынан, сайаҕас санаатынан киэн туттабыт, холобур оҥостобут. Олоххо дьулуургун ыһыктыбакка, уһун сылларга чэгиэн сылдьан, дьоллоохтук, доруобайдык олороргор баҕарабыт. Биһиги туспутугар тапталыҥ, кыһамньыҥ, үтүө сүбэлэриҥ иһин истиҥник махтанабыт. Эйигин олус күүскэ таптыыбыт, сыллыыбыт диэн истиҥ илдьиттэрин ыыталлар, эҕэрдэни кытта Кыргыдайтан кэргэнэ, Дьокуускай, Өлүөхүмэ куораттарыттан оҕолоро уонна сиэннэрэ. Бастакы Хаҥаластан Өлөөкө Күөлтэн төрүттээх, билигин дьоллоох Дьокуускай куоракка олорор күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэстэй бэйэлээх эбэлэрин Марианна Николаевна Винокурованы үөрүүлээх 55 саастаах үбүлүөйүнэн итиитик-истиҥник иэйэн туран эҕэрдэлииллэр, ис сүрэхтэн бары кэрэни аныыллар. Эн аатах-саана суох көмөҥ, ыллыктаах сүбэҥ-амаҥ иһин барҕа махталбытын тириэрдэбит. Баҕарабыт куруук үөрэ-көтө сылдьаргар, ыарыы, хомойуу диэни билбэккэ маннык курдук иннин диэки дабайа тур диэн эҕэрдэ эйэҕэһин этэллэр оҕолоро Саина, Костя, күтүөтэ Ренат, кийиитэ Оля уонна сиэннэрэ. Саннаргы санньыйар күннэригэр доҕорун эйигин кытары бар буолуҥ. Сүрэҕим кыракый дьиэтигэр олорон сандарар сааскыны аҕалыам. Күн тахсан эрэрин саннаттын, саннаттын, эн истиҥник мичээрдиэҥ. Тапталым кутатын умматтын, умматтын, тулаҕар барытын кэрэхсиэҥ. Кэрэхсиэҥ Олонно бэлэхтиэм эйиэхэ доҕорум Илиҥҥи саһарга ырыатын, ырыатын Мутукча дыргылыыр иһэрдим доҕорум Ытыспар толору кутаммын. Кэрэх